Nyan zahe mat handea zahe famare any bo after anakane havy itaky rahane ary etsika tsara taminy tantara eto boky misy mpanjakany teto mpanjakany teto fa atsika zegny mitady tous les moyens avako aby mandroboka raha ataon'igny donia andaky izy ka nareo nivolagna association nany vandy association tsy légal arrêtez un peu tsy légal nino association naka ya niany amzay atsika naro zegny le avant intérêt personnel tapaka robatigny zahay tsy raha tsy volagniny mikasiky zahay mikasiky raha ataon'igny donia donc hoe mazava amitsika jiaby akay tsy nangatahako stiny za agnaran-draha hoe taranaka agnatin'le mpanjaka fa tsy raha haiko monde naka monde de biligny monde hafa tsy raha haiko za tsy nagneky za nandroagna style ny fagnahy masonaka ny botsitsiaka karakory hitakiana fanagnana za finy fotsy anao sy be eto ou ailleurs tsy mety tsy magnatona anareo le antanàna hofo na magnamitaky izy koa aza robatigny za koa fa tsy tianareo aza tiavigny fo nivolagna anareo tagny efa namory olo zahay andeha mono izy amopoko izy ataovanareo zegny koa fa zegny tianareo tao ataova anareo le voa elingeligny amy resaka fandravindravagna tany aminaka mikoragna ary koa izy anareo mpanjaka ambarivato zahavanareo ato misy koragna tiako faraparany tagny anareo nivolagna hoe misy raiky mivogna aminareo hoe ampiavagna zahay fa ny fanjakana mampiady zahay la koragna farany zay tsara igny koragna igny fanjakana mampiady zay angatahako amitsika fôtony olona boka volagna io mbala taranaka mahazo ilo antifagnaigny zay tsy miala zahay koa tsy bazy magnaratsy zahay koa anao nivolagna hoe fanjakana ny mampiady zahay ty hengany koragna anao zegny tananao jusqu'à farany fôtony hady ty hady masiny tsy hoe hady comme les mots hoe le hady masiny zay hady atao hoe hady nino hoe kazandaha le fiarovagna tanindrazagna atsika ty nisy mpanjaka baka zafiny fotsy baka ambarivato nisy zafiny mena tao baka keto tontonko tao amy côté maternel malahelo zaho malahelo fatatry malampodiko ndraiky amaragna amizay za fa hidriky amin'ny resaka de ferment niany andraiky agnaboaka amitsika zegny ro olo mitory zahay mandravatany ary io magnano izy nindreo kaiky ro zegny nandafo tany amindreo olo torindreo io avy atsika amin'igny hidriky amin'ny de ferment niany any zegny voalohany no moaly amiagna compte rendu kely kanareo nony vu zegny le toeragna nampidiragna olo maro les cellules na hoe la geole tsy haiko hino agnarany jiaby tsy magnaraka fenitry ny fahasalamagna n'olombelogno na n'olo mamon'olo na n'olo magnano raha tsy manjary nany mitovy fo zegny amin'ny resaka ady tany ty zegny le certificat médical ny efatra narary mafy tamin'olo vokatra ny raha zegny tsy zany ny donia namorogno izay police ndraiky gendarme namany agny tagny ary tsy volany fanjakana nagnefa raha jiaby volany association nivangaody koa zay tamy pharmacie nivangaody tamy pharmacie nahazo aody tsy araikiaraiky reo jiaby amin'ny aretignyndreo satria le toeragna ho zaho tsy mitifitra azo avety za zegny toeragna tsy magnaraka fenitry
zay soniavitsika kofa angala vola tsika angala raha jiaby momba Madagascar am resaka hoe convention internationale na eto maro droit de l'homme le raha ohatsy magnaraka zegny bon pare igny hidika amizay za riava malala ty mbola certificat médical araiky akolahy magnena ya azonareo ono le fanandiatsika teto koragna lehilahy nagnaratsiratsy za tamin'ny FB igny mikasiky fitoriagna vahoaka araiky ambiny folo izy teo nampiagna roe koa nomaly koa zao izy monsieur Narcisse aza fitahinao vahoaka nampalahelo zay nomoaly ro vahoaka nandesinao tao agnisan'ny nagnano acte de vente nandafitan'olo titre borné amin'olo ary tagnilanay tao nomoaly le tompony tany zay miaraka miasa aminay ty acte de vente igny araiky fangaro bakasty kola magnena ty koa acte de vente nataondreo koa olonao ndray magnagy le nazy convocation nitorinareo oadray o izy fotony madamo magnano teny tana izy oadray ren'olona reny angeo izy no nivarotra tany tamiko hoe hay ary namatsika izy reny tamiza finy fotsy lasa rondrainy io no mitorandry lasa rondray no andesina atao fitaovana ka adignindreo reo nivarotro tany fa tsy nivarotro voly nivarotro tany ny mampalahelo amile bala maro sy ty agny foto ro olo jiaby managna tragno arigny io na marotana nefa le raha titre borné le tany koa raha si on parle juridiquement titre borné amin'olo ary tokony andegnano enquête ro nomoaly alohan'izay atao enquête nivolagna ny solotegna ny gendarmerie hoe kofa navy teo zay le tompony tany hoe mbala nagnamafy hoe ampie koa zay fa ninere akao koa mbala lain'olo nini donia ary au courant izy amy raha jiaby ataonay zay tsara nandafo tany amin'olo araka ny vavanareo arabenareo nandafo tany ino jabalahonkoa anareo zahavanareo resunay diasa resunay eka mizahatsika jiaby reçu droit d'avocat fa tsy vente de terrain ary au courant ary naregnindreo gendarme maro tao tarino moaly ka nagagazay amizay alefa mody ro donareo mody fotony ro nde témoigner fa tany ro nefa le tompony tany teo namanay teo ndao koa reo mandeha mody nambaran'le gendarme anakiady fa ka igny fonareo koa fa misy raha ilagnanareo za amizay ny volagna izy azafady nagnino mana lefanao anody ro ro karaha tompony tany igny fa izy moa na dia izy magnano zegny mangataka aminareo tribunal zahay tsy tay zahay hagnaraka andavany sy ny antsakany raha ataonay est-ce que association vandy est-ce que tsy namiagna za misoary ny adivagna raha andrazana volagna maro mandeha agny est-ce que zahay magnano raha ny volagna reo tsy signiaviny reçu lera zato sio ro koa magnatriky io amiagna reçu fo reo mandrapaviako ary secrétaire magnano peonany fo fa koa ke en général misaotra raha ny jiaby misy boky d'arrivée ary nareo mandiniky ve mora ve magnano hady tany hatry zay atry zay procédure nataony jiaby zay tsy mora say bon mitodiky amitsika vahoaka za maforogny agny za aminareo anareo tsy nambarany Narcisse le problème noho za fitiavako anareo basa ty fitravagna rangaranga le problème mahazo anareo izy faly hoe itogna anareo fo andeha contre nini donia
izy le nivolaniko tamin'ny voalohany nisy réunion natao Narcisse tao ndraiky la troupe jiaby le mpandravandravatany ataova hevitry mandroboka nini donia ndrazy magnano zegny hanagnane proof raha jiaby aravyo mbola ho maromarony ty acte de vente jiaby aza menacé nareo koa fôtony anao Dominique io anao mandeha magnano menace olo jiaby agny tsonga boka raha ty anao ndraiky asika anao zay mipetraka ary anao avy mikotrana zahay zay midoko ary zay tsy magnakoronta anao no magnano scène fagnakorontagnana misy proof raha jiaby zegny ary saiky naboko tamin'ny OMC fa reo mivola ambesy tamin'ny andro nanamboarana olonay razana tamin'ny finy fotsy tompiny tany mitombony na arkaboky mitombony misy koa ataon'le bailleur était là magnino ma amin'ny didiny tribunal bailleur misaotra ao fa tsy tompiny tany zegny ariananareo ivolagna hoe forcé amopoko za mikobe rehefa njakana zegny anareo amin'ny tribunal aza magnaraka hoe mitay fotsiny na mitay hoe rano fotsiny ni donia tribunal tsy nini donia nagnano izy qui dit bailleur ino merci zegny edy de fermaniane koko vavanareo zahay vavanareo enganye ni marigny miboaka abohon kiaka